الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، وبلطفه وكرمه يغفر الذنوب والخطيئات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمد الله سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. نشهد أنه قد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين، على من أرسلته رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. فاتقوا الله سبحانه وتعالى وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. АллахӀа дог цӀена хиларах даьннадар вай АллахӀа ниӀматаш долга, царна мукӀарло дар, уж признавать дар, уж долга, уж ниӀматаш долга, АллахӀагара долга хар, цу ниӀматашта духьал АллахӀа шукр дарий. ХӀана аьлча АллахӀа шукр дар, из эггара кӀезигагӀа наха деш дола хӀама да из. Цкъа-дале уж ниӀмат шийга долга хац сага из ниӀмат дӀадаллалца. ДукхагӀа долаш дола ниӀмат шийга долга хац из ниӀмат дӀадаллалца. Из дӀадаьлча хов цунна из ниӀмат шийга долга. АллахӀа шукр дар, уж ниӀматаш хьалха, уж ниӀматаш вай дувца деза уж дукха. ХӀана аьлча саго уйла ергйолаш царгахьа. Лакха волча Дала йоах: «وقليل من عبادي الشكور». Са лаьшха шукр деш бараш, хам беш бараш, шоашта деннача дикашта, шоашта деннача ниӀматашта хам беш бараш кӀезига ба, йоах Дала. Бакъда шийна деннача ниӀматашта хам беш волча сага Дала уж ниӀматаш совдоахаргда цунна. Уж ниӀматаш дукхагӀа лургда цунна. Уж ниӀматаш хьадебадергда цунна. ВаллахӀи, цунна ца ховчура ниӀмат гучадоаккхаргда цунна Дала. Цудухьа АллахӀа ниӀматаш, уж хьоадаре, уж дувцаре, царна духьал АллахӀа шукр дар, цунна АллахӀа хам баре, из Ӏибадаташта юкъе доккхагӀа долаш долча Ӏибадатех да. Вай хьоадар тӀехьара вай къамаьл деча хана, АллахӀа ниӀматашха ниӀмат хилар АллахӀо адам нийсдар. Уж нийсде пайхамараш бахкийтар, عليهم الصلاة والسلام. Уж нийсбе царна никъ бе жайнаш дахкийтар. Из доккха долаш долча ниӀматех ниӀмат да аьнна аьлар вай. ХӀанз ер мархий бутт хиларах там болаш да укх мархий бетта, укх мархий бетта ниӀматаш вай хьоадар. Укх мархий бетта ниӀматаш вай хьоадар. ХӀана аьлча лакха волча Дала укх мархий бетта ниӀматашта шукр де йоах вайга. Эггара хьалха укх мархий бетта Къуръан доссадар а, лакха волча Дала цу Къуръанаца вай нийсдар а, вай нийса никъ хьахьокхар а, из ниӀмат да аьлар вай. ШоллагӀа, укх мархий беттагахьа лакха волча АллахӀа бусалба наха, шийца иман дилла болаш болча наха, ахарта денца иман дилла болаш болча наха марха парз дар ниӀмат да. Из марха парз дар цхьаволчоа никъмат хетаргда цунах. Дин ца довзаш волча сага, АллахӀ ца вовзаш волча сага, ший дегӀ ца довзаш волча сага, иман, ислам ца довзаш волча сага никъмат хетаргда. Никъмат яхар хало я. НиӀмат яхар дика да. Хало хетаргья цунах, хӀана аьлча сатессача хӀуне денз цхьа малх Ӏочубузалца хӀама ца дуаш, хий ца молаш, хӀама ца молаш, ший дегӀа безамах, чамах юхакхийтта, саго из ха яккхар хало я аьнна хетаргда цунна, бакъда цунна из марха дайзача, цу мархах долаш дола хӀама цунна хайча, из доккха ниӀмат долга ховргда цунна. Марха, лакха волча АллахӀа марха парз дар ниӀмат да, вай къематдийнахьа мара из кхетадергдоацаш, къематдийнахьа мара цун хам вайна ховргдоацаш. ХӀана аьлча цу мархо лакха волча Дала хьаяхар, цул бакъ цхьаккха хӀама мичад, лакха волча Дала хьаяхарах марха парз даьд вайна, вай Даьлах кхерар совдаккха, Даьлах кхерадар чӀоагӀа хила. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون, йоах Дала. يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, كتب عليكم الصيام, марха парз даьд шоана, كما كتب على الذين من قبلكم, хьалха дӀадахача умматашта тӀа парз дарах тара, لعلكم تتقون, шо Даьлах кхераргдолаш. Марха долаш вола саг, сатесса, хьасом, набара хьасомаваьнна, из марха даста ха хиллалца, ше цхьа хӀама де волавелча, марха ма дийсай аьле дагадоагӀа цунна. Бокъонца иман долаш волча сага. Иман доацачоа из ховргдац, дагадохаргдац. Бокъонца иман долаш, марха ма дийсай аьнна. Цхьа во хӀама де шийна дагадехача, марха ма дийсай аьле дагадоагӀа цунна. Даьлах кхерар да, Даьлах кхерар совдоал цунна. Из Даьлах кхерар да мархийгахьа, цудухьа доккха ниӀмат да из. Даьлах кхерар совдалар а, Даьлах саг кхерар а. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, дукхаза вайна хеза да из хьадис: الصيام جنة. الصيام, марха, جنة, защита. Защита я хьона, йоах. Защита, جنة. Пордув оал цунах вайнаха. Пордув оал, хьаужаш дола занавеска оал, хӀама дӀакъайладоаккхаш. Духьал оттаеш йола щита оал. جنة. الصيام جنة, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Сенах саг лоравеш защита я из. Сенах саг лоравеш защита я из, дӀа тӀом беча хана духьал оттаеш дола, тур хьатохача хана духьал оттаеш щит санна. Танка чу вагӀача хана, хӀама хьатохача хана йолаш йола танка хьалхашка йолаш броня санна. Хьона во хӀама хьа ца кхоачийташ йола хӀама я из جنة яхар. Воча хӀамах хьо лоравеш дола хӀама да из. Дуненахьа саг лораву цо къиношхи, Далла Ӏаьса хилархи. Далла Ӏаьса хилархи, къиношхи. Воча хӀамаех лораву цо саг, во хӀама цунга хьа ца дайташ. Мархо. Бокъонца цо Даьлах кхера а кхераш, цо кхаба дезача тайпара из марха кхоабе. ХӀана аьлча марха кхабар духьал хӀама ца юаш, хий ца молаш Ӏуйран мичад. Саго хьайна дов дича, даже цун дов духьал юха ца деш. Саго хьайга во дош аьлча, цун духьал во дош юха ца оалаш. Саго хьайна халахетар дича, цунах эгӀазваха, цунна из мо цунна юха духьал ца доаккхаш. Ӏа сабар дар. Хьай дегӀа чам Ӏа юха озар. جنة я из, из пордув я из, Значит, хьа моча ма лоравеш, хьа маьл дукха лакхбоаккхаш. Къематдийнахьа парз я из жожагӀатен цӀи хьога хьа ца кхоачийташ. ЖожагӀатен цӀенара хьо вага ца вайташ. ЖожагӀатенах хьо лоравеш йола парз я из. Цудухьа из марха джуннат хиларах, из парз хиларах, из марха хьона защита хиларах доккха ниӀмат да из марха вайна парз дар лакхвенна волча Дала. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: саг гаьна ваккха, иман дилла волаш вола саг, цу мархий, марха кхабаро гаьна ваккха жожагӀатен цӀерах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من صام يوما في سبيل الله, Даьла наькъагахьа цхьа ди марха кхаьба волаш вола саг, باعد الله وجهه عن النار 70 خريفا. Лакхвенна волча Дала цун юхь гаьна йоаккх, цун дегӀ гаьна доаккх, ше гаьна воаккх, 70 шера бахьал болча наькъа. ЖожагӀатен гаьна воаккх из Дала цхьа ди кхаьбача. في سبيل الله. Цхьаболчар аьннад, في سبيل الله гӀазот долча хана кхаьба аьнна марха. Ӏаламнаха цун тафсир дича. Цхьаболчар йоах, Даьла духьа, цӀена Даьла духьа нийят долаш. Лакхвенна вола АллахӀа сайна парз даьнна, лакхвенна волча АллахӀа Ӏибадат даьнна, лакхвенна вола АллахӀ лерхӀаш, цунна духьа кхоабаргда-кх аз ер ди марха аьнна нийят даь, нийят ду саго, аз нийят ду кхоана парз марха кхаба Даьла духьа аьле. Бокъонца цӀена Даьла духьа наха моттийта доацаш, бӀаргадайта доацаш, кхоаб аз аьнна алийта доацаш, цӀена Даьла духьа мархий ди кхаьбача сага, цун юхь гаьна йоаккх лакхвенна волча АллахӀа, 70 шера бахьал болаш болча наькъа жожагӀатен гаьна йоаккх, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха 30 ди хилча масса хул уж? 2100 шера бахьал болча наькъа цхьан шера марха кхаьбача саго, мархий бутт кхаьбача гаьна йоаккх Дала. НиӀмат дац из? Доккха ниӀмат да из. Вай шукр де дезаш. Я АллахӀ, хьона шукр ду оаха, хьона хам бу оаха, хьо хеставу оаха. Из Ӏа тхона марха парз дарах а, парз даь децаре дукхачар кхоабаргдацар из. Парз дарах а, из марха бахьанца Ӏа хьай къахетамца тхо жожагӀатенах гаьна дахарах а доккха ниӀмат да из. Из хьадис Бухарес, Муслима дийца хьадис да. ТӀаккха къиношта гешт дар да цунгахь, из доккха ниӀмат да лакхвенна волча АллахӀагара. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Иман долаш, АллахӀах теша-тешаш, из АллахӀа парз даьлга бакъдеш, цунах теша-тешаш, Даьлах тешаш, ахӀартенах тешаш, саго мархий бутт кхаьбача, цо мел даь долаш долча къинойх гешт ду цунна, йоах Дала. Цо мел даь долча къинойх гешт ду цунна Дала. Цхьадараш да цу къиношка тоба де деза, Ӏа тоба дича хьона гешт дергдолаш. Цхьадараш да наьха хьакъ, Даьла хьакъ хьога доаллаш, хьакъ дӀаделча, мара гешт дергдоацаш. Бакъда кхы мел долаш дола къинош, дукха къинош да уж, царех лакхвенна волча АллахӀа гешт ду мархий бутт кхаьбача сага, доккха ниӀмат да из. ТӀаккха Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. Пхе ламазах, пхе ламазо, пхи ламаз дора саго. Рузбан дийнахьа дӀаволавенна, вож рузбан ди кхаччалца. Мархий беттагара дӀаволавенна, вож мархий бутт хьатӀакхаччалца. Цу къиношта гешт ду цу пхе ламазо, бахьанца гешт ду Дала цунна. Цу рузба бахьанца, цу пӀаьраска дийнахьа рузба дар бахьанца, рузба бахьанца гешт ду Дала. Цу мархий бутт кхабар бахьанца, цу мархий беттаца гешт ду Дала, цу юкъе саго даь долаш долча къиношта. Доккха ниӀмат да из. Доккха ниӀмат да из. Из хьадис Муслима дийцад. Абу ХӀурайрата дувц, رضي الله عنه, Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: للصائم فرحتان: فرحة حين يفطر وفرحة حين يلقى ربه. Бухарес, Муслима дийцад из. للصائم, марха кхоабаш волча сага, فرحتان, ши дог гӀоздалар хургда цунна, ши гӀадвахар хургда цунна. Мича хана? Цо марха даьстача, цо марха достача хана, сарралца мецал йина саго марха достача хана гӀадвахар да цунна, хӀана аьлча ший марха кхабара, лакхаволча Дала шийна тӀадилла парз кхоачашдара. Из марха даста шийна Дала из ниӀмат денна, из марха даста ший цун чам дика кхет цунна хьа, моллагӀа хӀама а чам болаш хул марха долча хана хьо дӀатӀахьежача. Сарахьа Ӏа юача хана чам болаш хул из, гӀадвахар да цунна цунгахь. Цхьа гӀадвахар из да цунна, шоллагӀа гӀадвахар лакхаволча АллахӀа духьалкхийтача, ший кхаьбача марханна гӀадваргва из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Даьла ниӀмат да из, вай цу тӀа Далла шукр де дезаш. Къаьстта ялсмален чу ниӀ яьй Дала. Ялсмален ниӀ яьй марха долаш болча наха, марха кхаьбача наха чубаха. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن في الجنة بابا يقال له باب الريان». Ар-Райян оалаш ниӀ я ялсмален. «يدخل منه الصائمون». Марха кхаьба болаш бола нах цу наӀара гӀолла чугӀоргболаш. Кхычарца къувса езаргйоацаш, атта хургдолаш, царна къаьстта чубаха яьй из Дала, из ниӀ. Йовмал-къиямат, къематдийнахьа. «لا يدخل منه أحد غيرهم». Уж марха кхаьба нах мара чу гӀоргбац цу чу. Цу наӀара гӀолла. «يقال: أين الصائمون؟ فيقومون». Оаз йоагӀаргья Даьлагара: «Мичаб марха кхаьба нах?» — аьнна. ХьагӀоттаргба уж, тхо да марха кхаьба нах, аьнна, хьагӀоттаргба уж. ТӀаккха: «لا يدخل منه أحد غيرهم», уж мара кхы нах чу а гӀоргбац цу наӀарах, йоах Элчано. «فإذا دخلوا أغلق». Из дӀачубахачул тӀехьагӀа дӀакъовларгья из ниӀ, «فلم يدخل منه أحد», цу наӀара кхы саг чу а гӀоргвац, йоах. Бухарес, Муслимо дийца сахьихь долаш дола хьадис да из. Цудухьа марха парз даргахьа Дала доккха ниӀмат да, вай шукр де дезаш. Вай шукр де дезаш. Цу мархий беттагахьа долаш дола ниӀматаш да, дукха ниӀматаш. Цунах цаӀ да Лайлатул-Къадр. Лайлатул-Къадр. Цу мархий бетта лакхаволча Дала белгалъяь йолаш йола Лайлатул-Къадр я из. Къуръан шийна чу доссадаь йолаш йола бийса я из, вай дийцай из дукха а. «إنا أنزلناه في ليلة القدر». Из доссадаьд оаха, Лайлатул-Къадр яхаш болча бус доссадаьд оаха из, йоах Дала. Лайлатул Мубарака аьннад цунах Дала. «إنا أنزلناه في ليلة مباركة». Беркате йолаш йолча бийсан доссадаьд оаха из, йоах лакхаволча АллахӀа, из Къуръан. «ليلة القدر خير من ألف شهر». 1000 беттал дикагӀа я из, йоах Дала. Из Лайлатул-Къадр, из цхьа бийса, 1000 беттал. Из Лайлатул-Къадр юкъе йоацаш болча, кхыча болча бетташха 1000 беттал дикагӀа я из, йоах лакхаволча Дала. «تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر». Из 1000 беттал дикагӀа я яхар фуд? 1000 беттал дикагӀа я из, хӀана аьлча цу чу яь йолаш йола саго, яь йолаш йола дика Ӏамал, цу чу саго даь долаш дола дика хӀама, 1000 бетта из дика хӀама деш саг ваьхача, цунна хулаш болчул дукха маьл, цу бус цо даь долаш дола дика хӀама маьл хул цунна. Цудухьа я из 1000 беттал езагӀа. ТӀаккха 1000 бутт Ӏа дӀалаьрхӀача, масса шу да уж? Уж 83 шуи 4 бутти ба из. 83 шуи, 83 года и 4 месяца ба из. Саг Ӏамал еш дукха саг ваха ха яц из. ХӀана аьлча зӀамига волча хана ма чу цо из Ӏамал 15-ра валлалца. 15-ра ваьнначул тӀехьагӀа из Ӏамал е волавелча, цул тӀехьагӀа, 15-ра ваьнначул тӀехьагӀа 97-8 лет даллалца цо яь йолаш йолча Ӏамалах тарра, цу цхьан бус яь йолаш йола Ӏамал доккха ниӀмат да из. Лакхаволча Далла шукр де деза цу тӀа. ТӀаккха цу бус гӀетта саго Ӏибадат дича, Элчано аларах тара, صلى الله عليه وسلم, цу Лайлатул-Къадр чу, вайна хац из малагӀа я, укх бетта малагӀа ди хила йиш йолаш я, малагӀа бийса хила йиш йолаш я из. ДукхагӀа долаш дола хьал, укх тӀехьарча 10 дийнахьа, из вай долаш долча 10 дийнахьа хилар да, цунгахь хьадийцача хьадисашка хьежача. Цу бус саг гӀетта а гӀетта, цо Далла Ӏибадат дича, цо хьалха мел даь долаш долча къиношта цунна гешт деш, иштта Лайлатул-Къадр я из бийса. Лайлату мубарака, беркате бийса аьннад цунах. ХӀана аьлча цу чу долаш дола беркат, цу чу долаш дола дика лакха волча АллахӀа, АллахӀа ший лаьшта беш бола къахетам а дукха боландаь. Цунах, цу чу аьннад Дала: «إنا أنزلناها في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم». Цу бус къоастаду мудрый долаш лакха волча Дала мел яь йола кхел. АллахӀа мел еш йола кхел мудрый я-кх, АллахӀа мел еш йола кхел нийса я-кх. Из кхел цу бус къоастаю. Цу шера, цу дӀадолалуш долча шера, цу тӀехьадоагӀаш долча шера хургда мел долаш дола хӀама Лавхьул-Махьфузера, Уммул-Китабера хьаийце, цунна кхел ю Дала, ер хургда, ер хургда, дика а, во а цу бус хургдолаш дола. ТӀаккха из бийса чӀоагӀа хилар белгало я из, хӀана аьлча цу бус къоастадеш хилча, цу шера хургдолаш дола, лаьттан тӀа долаш долаш дола дика а, во а къоастадеш хилча. Ибн Ӏаббаса йоах, رضي الله عنه: «يكتب من أم الكتاب في ليلة القدر». Цу Уммул-Китабера, Лавхьул-Махьфузера хьаийца, цу Лайлатул-Къадр яхаш йолча цу бус, из хьаийце, «ما هو كائن في السنة», цу шера хургдолаш дола хӀама из дӀаязду, «من الخير والشر», дикадар дале а, из водар дале а. «والأرزاق», адамашта цу шера лургдолаш дола рузкъа дӀаязду. Рузкъа дӀаязду. «والآجال», цу адамий ханаш дӀаязъю. Ер укх хана кхаччалца вахаргва, ер укх хана кхаччалца вахаргва, аьле. «حتى الحجاج», даже хьажцӀа гӀоргболаш бола нах, е нах укх шера хьажцӀа гӀоргба, аьле, уж дӀаязбу йоах. Хьанехко хьажол дергда, аьле. Имам Нававийс йоах, رحمه الله, Дала къахетам болба цунах: «قال العلماء: سميت ليلة القدر», Лайлатул-Къадр сенна аьннад цунах? Лайлатул-Къадр аьннад, хӀана аьлча, «لما تكتب فيها الملائكة من الأقدار». Малейкаш хургдолаш дола къадар яхар, из предопределение, из хургдолаш дола хӀама да из, къадар яхар. Из малейкаш цу чу из дӀаяздендаь аьннад цунах Лайлатул-Къадр йоах. Ну, Элчангара хьадийна, صلى الله عليه وسلم, Лайлатул-Къадр хӀана аьннад, Ӏарбий меттала цу къадр яхаш долча дешай маӀанаш дукха да. Царех цаӀ из кхел яр да. Цу бус кхел ендаь, цу шера хургдолаш долча хӀаман кхел ендаь, цудухьа кхел еш йола бийса аьнна, Лайлатул-Къадр хургдолаш дола хӀама яздеш йола бийса аьнна, цудухьа аьннад цунах йоах. Цхьаболчар йоах, Лайлатул-Къадр яхар, къадр яхар, цун маӀан да хӀама готтар. «إن الله يرزق من يشاء ويقدر». Лакха волча Дала дукха рузкъа лу шийна лайначоа. «ويقدر». Цхьадолчоа готта ду из рузкъа, кӀезига лу. Хьикмат да из, да. ХӀама готтарах оал из йоах, къадар яхар. Ӏарбий цун маӀан да из. Дукха маӀанаш да цу цун деший. ХӀама готтарах. ТӀаккха укх бийса хӀана аьннад из, Лайлатул-Къадр готта бийса аьнна? Аьннад, малейкаш дукха доссаш, сов уж малейкаш дукха долаш, царна ер лаьтта готталундаь аьннад из Лайлатул-Къадр йоах, малейкаш доссаш. А малейкаш сенца досс? Малейкаш беркатаца досс, малейкаш къахетамца досс, малейкаш маьл бахьаш досс, малейкаш дика дахьаш досс. Цудухьа малейкаш дукха доссандаь, готта лу йолаш йола бийса аьнна, аьннад цунах йоах, Лайлатул-Къадр аьннад цунах йоах. الله أعلم, лакха волча Далла дика хов, цунах долаш дола хӀама мича беса из дале а, цунгахьа из беркате хиларе а, из бийса дика хиларе а, из белгалдеш да из. «تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر». Малейкаш досс, والروح, Жабраил малейк досс. Малейкаш шийна мутӀахьа долаш дола малейк да из, вахьйца доссаш дола малейк да из, Жабраил. Из малейк досс цу бус, بإذن ربهم, шоай Даьла пурамца. من كل أمر, масса дола белхах. Даьла амрах аьнна а, масса бола болх бахьаш аьнна а, лакха вола Даьла амар кхоачашде. Ибн Касира йоах: «يكثر تنزل الملائكة في هذه الليلة». Цу бус малейкаш доссар дукха хул йоах, «لكثرة بركتها». Беркат цу бус дукха доландаь. «والملائكة يتنزل مع تنزل البركة والرحمة». Беркати къахетами бахьаш доагӀаш да уж малейкаш йоах. «كما يتنزلون عند تلاوة القرآن». Къуръан дешача хана а, адамаш, бусалба нах гулбенна, хьехамга цар ладувгӀача хана а, Даьла цӀи яккха уж вӀашагӀкхийттача хана, ламаз де уж вӀашагӀкхийттача хана а, зикр да из деррига а, хӀана аьлча АллахӀ раьза волаш дола хӀама да из зикр. Ӏа хьехамга ладувгӀа, из зикр да, хутӀбатага ладувгӀа, из зикр да, Ӏа Парз ламаз дой, зикр да, Ӏа суннат ламаз дой, зикр да, Ӏа Къуръан деше, зикр да, Ӏа ла илахӀа иллаллахӀ оале, зикр да, субхьаналлахӀ оале, зикр да, алхьамдулиллахӀ оале, зикр да, астагӀфируллахӀ оале, зикр да. Из Даьла цӀи йоаккхача метташка, АллахӀ хьоахавеча метташка, Даьла дин дувцача метташка, Даьла дин Ӏомадеча метташка, Даьла жай дешача метташка, Къуръан дешача метташка, Даьла Ӏилма Ӏомадеча метташка малейкаш досс, хӀана аьлча уж моттигаш хоза хет царна. Из мо цу дехьа, цу буса малейкаш досс Лайлатул-Къадр бийса готта ю цар йоах, лаьтта готта ю цар йоах, цига доссаш. «سلام هي حتى مطلع الفجر», йоах. Да. «سلام», маьрша я из бийса, «حتى مطلع الفجر», Ӏуйре хьакхетталца, сатассалца маьрша я из бийса, йоах. Из моаршал дӀаялац цу бийсах. МалагӀа моаршал я из? Из вӀалла ца хадаш цу бус болаш бола тешам ба из. ХӀара иман дилла волаш волча сага, из бийса дийнъеш волаш волча сага, цу бус цӀена Даьла духьа Ӏибадат деш волаш волча сага, из сахьатассалца маьрша я из бийса, йоах Дала. ХӀара цу сага халахетаргдола хӀама цу тӀа ца кхоачийташ а, цу сага вон долаш дола хӀама тӀа ца кхоачийташ а, из сатассалца иштта маьрша я из бийса, йоах. Лакха волча Дала цу мархий бетта даьча дикаех, ниӀматех да, лакха волча Дала цу мархий бетта нах хьалхабитар. Ӏазап хьакъ хинна болаш бола нах, Ӏазап де дезаш цар во хӀама даь болаш бола нах, цу Ӏазапах лакха волча Дала мукъабоах цу мархий бетта хӀара бийсан. Абу Умамата дийца хьадис да, Джабира дийца хьадис да, Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлар йоах: «إن لله في كل فطر عتقاء، وذلك في كل ليلة». «إن لله», лакха волча АллахӀа, «في كل فطر», хӀара марха мел достача хана, хӀара марха мел достача хана, сарахьа марха достача хана, «عتقاء», Ӏазапах мукъабоахаш, Ӏазапах кӀалхарбоахаш, Ӏазап царна хургдоацаш дӀадоаккхаш царна тӀера хьалхабут Дала дуккха нах, «وذلك في كل ليلة». Мархий бетта хьа мел йоагӀаш йолча бийсан да из. ХӀара бус Дала дуккха адам къиноех хьалхадиташ хилча, вай дог доах, лакха волча АллахӀа цу юкъе вай дахийтар, вай Ӏазапах хьалхадитар, вайна тӀа хьакъ хинна долаш долча Ӏазапах вай кӀалхардахар. Имам Ахьмада дийцад из, Ибн Мажас дийцад, ТӀабаранис дийцад хьадис. ТӀаккха цу мархий беттагахьа ниӀмат да, цу мархий бетта ялсмален наӀараш Дала хьайийллаш хилари, жожагӀатен наӀараш дӀакъовлаш хилари, шайтӀашта гӀабаш тохаш хилари. Ялсмален наӀараш хьайийлла яхачун маӀан тайп-тайпара дийцад Ӏаламнаха. Ялсмален наӀараш хьайийлла яхар дика хӀама дара наӀар хьайийлла Дала. Ялсмален наӀар хьайийллай хьона, ялсмале хьачува веза хьо, ер Ӏадой хьачувоагӀаргва хьо, аьнна, из вайна бӀаргагуш наӀар хьайийлла хилча, из цу чу дӀачуваха дукха хӀама дергдар вай. ТӀаккха вайга да Элчано хьайоах, صلى الله عليه وسلم, ялсмален наӀараш хьайийлла шоана. Дика хӀама делаш. Дика хӀама арадой, цу ялсмален наӀараш чугӀоргда шоана, йийла латт шоана. Дика хӀама де хьаеннай шоана шанс, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ЖожагӀатен наӀараш дӀакъовла шоана. ЖожагӀатен наӀараш дӀакъайлай шоана. ЖожагӀате тохийтаргдац шо Дала, ара дика хӀама дой, дика хӀама делаш, йоах вайга. Е бакъонца хьайийллаш. Е дика хӀама дара наӀар, фурсат, шанс дӀалу Дала цу бетта наха. Марха кхабара, ламаз дара, Къуръан дешара, таравихь дара, бийсан гӀаттара, сагӀа далара. Абу ХӀурайрас дийцад из хьадис. Элчано аьлар йоах: «إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين». ЖожагӀатен наӀараш дӀакъовла, ялсмален наӀараш хьайийлла, шайтӀашта гӀабаш тох, кхыча бетта царна дулларгдоацаш долаш дола, дулларгдолаш дола хӀама цу бетта дулларгдоацаш царна. ХӀана аьлча дуккха нах ба къаракъ молаш бола нах, цу бетта къаракъ ца молаш. ХӀана аьлча шайтӀан гӀаба техай Дала. ГӀаьле уж бола нах, цу гӀаьле ца уж ший марха кхоабаш даьд Дала. Цу чу мо хӀама ламаз дуташ бола нах, цу чу ламаз деш, жамаӀате ца боагӀаш бола нах, жамаӀате боагӀаш. Мархий бетта из шайтӀашта гӀаба тохар да из, шайтӀа ограничить даьд цун возможность лакха волча Дала. Цу мархий беттагахьа иштта дукха дикаш да. Лакхача волча Дала ялсмален наӀараш хьайийллай вайна. Ер да шоана, йоах, хьачудолалуча. ЖожагӀатен наӀараш дӀакъайлай шоана. А шайтӀаш совцадаьд шоана, йоах, хӀанз шоай дегӀ. ДегӀ ма дий, во хӀама де яхаш амар деш. إن النفس لأمارة بالسوء. ДегӀо во хӀама де йоах. Новкъосто, моча новкъосто, е во хӀама дергдар вай, йоах. Дунено Ӏехаву саг, рузкъано Ӏехаву саг. Ер Ӏа дой, рузкъа кхоачашду хьога, йоах, цудухьа цунга ла ма дувгӀа, йоах Дала, аз ялсмален наӀараш хьайийллай шоана, жожагӀатен наӀараш дӀакъайлай шоана, къинойх лорале, дика хӀамаш хьаде, шоашта ялсмале яккха, жожагӀатенах шо лораде, йоах Дала. Лакхача волча АллахӀа вайна товфикъ лолда. ЖожагӀатенах лорадала, Ӏаса хӀамах лорадала, АллахӀа Ӏаса хиларах лорадала, АллахӀа мутӀахьа хила, АллахӀа амар кхоачашде, цу ялсмаленга дог даха, къиношта гешт де, цу ялсмален наӀарашка, цу наӀарех, вайш лайнача наӀарах чугӀоргдолаш, лакхача волча Дала вайна ялсмален наӀараш къематдийнахьа хьаелар. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.